September 1st this year, last year, 2022. So wo term and condition o, i be employment o ɲiŋ be base la wo le kaŋ. Wo employment o ɲiŋ be base la meŋ kaŋ, niŋ a ye a tara i ye foreign qualification o le be i bulu. Like nursing, Gambia diŋolu mennu ye a loŋ ko i ye nursing ne ke Gambia, Gambia la qualification o le be i bulu. I la qualification o ɲiŋ maŋ recognize ɲiŋ bankoo kaŋ. So, niŋ i be employment o ɲiŋ dii la i la naŋ ka bo naŋ Gambia bankoo kaŋ, a ye criteria le soto i ɲanta mennu fulfill la. Wo criteria olu kono wo le ɲiŋ ti ko, i ɲanta German language, basic language ɲiŋ karaŋ na naŋ Gambia le. Meŋ ye a loŋ ko i sulata a la fo B1, German language certificate B1, English like German proficiency, like English proficiency be ɲaameŋ. So i be German language proficiency le karaŋ na fo B1, a la level B1. Niŋ ite ye wo soto noo Gambia kono, ntolu niŋ ite bulu meŋ na, wo le i la qualification o ɲiŋ Gambia, i la nursing license Gambia, aniŋ i la wo German language certificates. Ntolu niita wo la jaŋ. And then these documents ɲiŋ be translate la le, like a German. A be translate la into German language le. So niŋ wo translate into German language, ntolu be employment letter le dii la i la. Ntolu be i employ la naŋ from the Gambia, m be another supporting documents olu ɲiŋ kii la i naŋ directly, whereby ite maarii i be kaŋ na communicate la niŋ wolu la through ntolu la company niŋ German embassy ɲiŋ teema. So German embassy, the company ɲiŋ will give you a clearance letter, meŋ ye a loŋ ko i be a address la le to German embassy. So, niŋ wo keta, like, niŋ i ye i la qualification ɲiŋ soto, i la proficiency B2 ɲiŋ soto, they will provide you an employment letter. Wo employment letter ɲiŋ, niŋ letter le be address la to the embassy, ka a yitandi i la ko dookuwo ɲiŋ be i bulu jaŋ ne. So, niŋ i naata ɲiŋ bankoo kaŋ fanaŋ, procedure le be jee i ɲanta mennu taa la. Wo procedure mu muŋ ne ti, i be continue la i la qualification o Gambia, like ŋa a fo ɲaameŋ, a maŋ recognize ɲiŋ bankoo kaŋ. So, bari niŋ i naata jaŋ, procedure le be jee i be meŋ taa la to recognize i la qualification o. So, wo be ke la ɲaadii le? I be continue la language school le, i be exam o, i be taa language school le to, i ye B1 meŋ soto naŋ Germany, i be B2, i be wo le ɲini la ɲiŋ bankoo kaŋ, i be taa wo le study la koteke. So, niŋ i ye wo German language B2 ɲiŋ soto jaŋ, so, the institution responsible for licensing and other things like nursing na karoo la jaŋ, ɲiŋ company fanaŋ be i register la wo dulaa to. Kodoolu be jee nak, but the company la responsibility le wo ti puru ka wo taa. So i be term and condition le dii la i la. Ite maarii, niŋ itolu ye wo joo ite ye, ite maarii ɲanta company ɲiŋ serve la le for 2 years. And you will be fully paid like any other employees. Bari janniŋ i be wo language course ɲiŋ ke kaŋ, i be taa ka wo language ɲiŋ course ke kaŋ, i be i la qualification ɲiŋ recognize la ɲiŋ bankoo kaŋ, i be dookuwo ke la le as nursing assistants. I te ke la qualified nurse o ti jaŋ de. I be dookuwo ke la fo nursing assistant, fo janniŋ i ka i la certificate o ɲiŋ recognize ɲiŋ bankoo kaŋ, a ka ke any other part of the country kaŋ ɲaameŋ. So, but niŋ wo fanaŋ be ke kaŋ, like, i la, as a nursing assistant, i la per hourly salary, wo fanaŋ is attached to this one. So, n te wo publish noo la jaŋ, fo niŋ n naata a qualified candidate soto Gambia meŋ ye a loŋ ko interest a la. And then they can be able to acquire German language or la proficiency B1 in the Gambia, because i te visa ɲiŋ apply la noo. Nuŋ, ŋa a mela nuŋ, ɲiŋ luwaalu niŋ i maarii qualify ta jee nuŋ, i maŋ suula English proficiency la, yes. Foloo i ka B2 le ɲininkaa. Bari saayiŋ i naata naa sooneeyandi le to B1. You don't need at least to have B2 in the Gambia, but like in other countries. But only B1 wo ye satisfy le, plus i la nursing license, i la qualification o, wo ye i qualify ndi le puru ka visa ɲiŋ apply. like German embassy, all the necessary supporting documents, wo be bo la ntolu la company ne bulu jaŋ meŋ ye a loŋ ko a be taa la. But kodoo bi jee le meŋ ye a loŋ ko a maŋ siyaa baake n na, kodoo meŋ dunta kuwo ɲiŋ kono. It's going to be very minimal one. So, a maŋ jawuyaa niŋ i ye a bee jiibee. Meŋ koleyaata wo le, ite be i la German proficiency, i be wo soto noo la Gambia kono ɲaadii le. The rest of the documentation meŋ be Gambia jaŋ, wo be bo la ntolu le buloo kono jaŋ. So the only thing ite ɲanta meŋ ke la wo le ɲiŋ ti, i la documents olu la, i be translate la le into German language. So jaŋ the Übersetzer mennu be jaŋ, like mennu ka translation, ka documents olu ɲiŋ translate. Sometimes a ka depend ne, i la charges ɲiŋ. Niŋ dookuwo ɲiŋ siyaata i ka a minimize yen. But per page sometimes a ka expensive. So i la documents olu bee be translate la into German language. So niŋ wo keta, like I said, niŋ i naata jaŋ i be dookuwo ke la le, like nursing assistants. Fo janniŋ i ka i la qualification o ɲiŋ recognize. I la qualification o fanaŋ, niŋ i taata fo i ye a la exam o ɲiŋ ke, wo taata fo i pareeta i la qualification o ɲiŋ soto, i la certificate o ɲiŋ, i ye lansiinoo ɲiŋ soto Germany jaŋ, i ɲanta company ɲiŋ serve la at least 1 to 2 years. But a be depend itelu niŋ i la mutual, i la contract ɲiŋ ne niŋ i teema. Niŋ a diyaata i ye, i la lansiinoo sotoriŋ koolaa, you can just leave. Walla niŋ i naata jaŋ, i ye a jiibee ko company ɲiŋ na kuwo ɲiŋ, a niŋ i la kuwolu maŋ taa, i si jee bula noo le, i ye taa another company le to, meŋ ye a loŋ ko wolu le be i maakoyi la puru ka i la hospitalolu faŋo be jaŋ ne, the biggest hospital be jaŋ ne, meŋ ye a loŋ ko niŋ i taata jee, like Charité Medical University, wolu be i taa la le faŋ. I ye i maakoyi, ka i la certificate o ɲiŋ recognize through itolu buloo kono. But again, you have to serve them because wo mu government institution le ti. So, ɲiŋ ne mu opportunity ti meŋ ye a loŋ ko, n naata for each and every Gambians, meŋ ye a loŋ ko ite, if you are a qualified nurse, I can show you this assurance ko this is the next steps n be meŋ ke noo la. Bari n te kuu ke noo la jee niŋ a ye a tara ite maarii la language proficiency Gambia kono i maŋ a soto noo. Language proficiency wo le be ke la problem o ti Gambia. So bari karambuŋolu be Gambia le fanaŋ minnu ye a loŋ ko i ka German language courses olu ɲiŋ taa. N ŋa one Ɲima Kamara, n ŋa a mira Kamara lem. A ye German language school o ɲiŋ soto le, meŋ ye a loŋ ko moo jamaalu minnu ka taa jee, wo le moolu minnu ye a loŋ ko i la musoolu i lafita i samba la naŋ jaŋ, wolu ka suula muŋ na la proficiency meŋ na, wo le A1. So wo A1 certificate o, wo fanaŋ i ka wo karaŋ jee le. Bari, okay, the A1 or B1 certificate o meŋ niŋ i taata a la, TELK lem, TELK la certificate o, walla Goethe Institute la certificate o. Wo Goethe Institute ɲiŋ be Dakar le kono. Exam o ɲiŋ ka ke Dakar le. So, i si language course ɲiŋ ke noo Gambia kono le. Bari i la exam o meŋ ye a loŋ ko a recognize ta, embassy be a recognize la puru ka i la visa application o ɲiŋ accept. Wo German proficiency ɲiŋ ɲanta ke la TELK le ti, walla Goethe Institute la language certificate. Wo le recognize ta embassy puru ka visa assurance ɲiŋ dii i la. The visa application is 100% assurances because meŋ be tara la i bulu wo le ɲiŋ ti ko the company, i ɲanta stay la daameŋ to, buŋo meŋ i be a dii la i la jaŋ, wo is to be provided by the company. I la employment letter meŋ i ye a dii i la, wo ɲanta ke la jee le. And niŋ ite ye i la language proficiency ɲiŋ soto, i taata embassy, the details olu minnu ye a loŋ ko a be i la documents olu bala, i la employment olu ɲiŋ bala. Wo employment o ɲiŋ, wo le be visa ɲiŋ dii la i la ka a je ko i ka naa dookuwo la jaŋ, because they need it. It's almost 70 something percent this country minimum. Minnu ye a loŋ ko i need foreign workers, walla it's almost 400,000 foreign workers this year. So, ɲiŋ ne mu n bulu information n lafita n niŋ Gambia diŋolu ye meŋ share. Any interesting candidates, you have to pass through me. There's no third party in this. N ɲanta ɲiŋ start la since last year. And n niŋ moolu diyaamuta Gambia le minnu ye a loŋ ko wolu i fanaŋ ye interest soto jee le. Doolu bi jee le minnu ye a loŋ ko i ɲanta taa ka kuwo ɲiŋ taa le. Niŋ i maarii interest ta a la, n te anything ke noo la jee niŋ a ye a tara i maŋ German la proficiency language ɲiŋ soto. But niŋ i ye wo fanaŋ soto, and then, like, Let me repeat. Any interesting individual, you have to contact me. Other little financial activities meŋ involve ta jee. I la documentationolu, the residential, aniŋ i la, like, the visa application fee and other things. Wo meŋ involve ta wo dulaa to, I will be responsible for that. So, niŋ meŋ interest a la, m be wo direct, yes, niŋ meŋ interest a wo la, m be wolu call, niŋ wolu be diyaamu la privately, ŋa wolu inform a ɲaama jee. So, but ɲiŋ ne mu the latest development o ti puru Gambianolu mennu ye a loŋ ko at least i ye a la qualificationolu ɲiŋ soto le. You know? The number ɲiŋ, n na number ɲiŋ, ŋa a miira wo is everywhere. N si n na number ɲiŋ, n si a janjandi noo jaŋ ne, wala n si a repeat noo jaŋ ne fanaŋ. +49 172 6911 797, WhatsApp. So, niŋ i maarii ye n contact wo la doroŋ, i be a soto la le, you know. M maŋ n na number cram baake nak. Ŋa a miira +49 172 6911 797. So, ɲiŋ ne mu n na WhatsApp number ɲiŋ ti. I maarii si reach out noo jee le. Yeah. Any other details, information be jee, I will be able to tell you. But comme ŋa a fo ɲaameŋ, the requirementolu, ntolu be suula le ite maarii bulu meŋ na Gambia kono, wo le mu German language proficiency B1, niŋ i ye wo soto. Aniŋ i ye Gambia la, i mu qualify nurse le ti, either SRN or CHN or, I don't know, any other qualification meŋ be Gambia. Niŋ i maarii ye wo soto noo, this license, the copy of this license, the copy of your language certificate, and then i la faŋo la, i la high school or whatsoever qualification i ye meŋ soto. We need that copy. Wo copy ɲiŋ be translate la jaŋ ne. Wo translationo ɲiŋ ne be apply la. Like a kind of application, job applicationolu be write la, meŋ ye a loŋ ko a be sign on your behalf, i ye a scan, i ye a kii naŋ. Ŋa ɲiŋ translate, ɲiŋ document meŋ be translate la, ŋa wolu attach a ɲiŋ bala, a ye tara officeo ɲiŋ na fileo kono jaŋ, employment file, the Human Resources Department. Wolu le bi naa applicationo ɲiŋ dii la ite la, i ye covering letter laa a kaŋ, and the other fringe benefits. Puru niŋ i maarii be visa ɲiŋ apply la jaŋ, they will directly go to the Ausländerbehörde jaŋ, like la foreign department jaŋ, or immigration department. M be clearance ɲiŋ taa la i ye wo le to. The invitationo ɲiŋ be bo la wo dulaa le to. Then wo invitationo ɲiŋ be laa la i la employment letter ɲiŋ kaŋ, ŋa a kii i maarii ye naŋ Gambia. I ye taa Dakar embassy, wala Gambia la embassy, ka apply the visa. So any interested candidates, niŋ i maarii soto, n na number ŋa a ke jaŋ ne saayiŋ teŋ. You directly contact with me and I will tell you further details about this opportunity. Bari a te ke noo la. I maarii kana hustle fanaŋ, i kana certificateolu fake. Niŋ i ye certificateolu fake, German embassy, i ka kayiti wo kayiti i ye a dundi jee, i ka a bee verify le. German embassy, hani i tiisoota le, i ye kayitoo samba naŋ i ye a dundi jee, i ka lawyer le kii ka taa i la suwolu kono ka wolu bee verify. So any fake documents i ye a ke jee, a si i la visa applicationo ɲiŋ hamper noo le. So anything be i bulu, i la documentsolu be i bulu ɲaa wo ɲaa, a beteyaata, a maŋ beteyaa, but the original one, a make sure a kana ke fake ti, because a bota daameŋ to, i be moolu kii la a nooma le ka taa ka verify. I ka moolu kii le, fo i maarii la suwo kono, wala fo officeo to, ka letter safee jee le puru ka taa ka i ɲininkaa. Ɲiŋ kayitoo fo a bota jaŋ ne baŋ? How authentic these documents is. Fo i se wo bee confirm. Anduŋ Gambia lawyer mennu be Gambia saayiŋ, the German embassy ye lawyer mennu taa, i ka sii le, i ka taa sii dulaa kiliŋ ne, i ye sii i ye wuliyaa safee. Because i la every verification i ka i joo wo le la. So i ka a je hani i la documentsoo faŋo is authentic, i ka moolu mennu kii jee puru ka taa, i ka taa sii le rek i ye i la own storiesolu safee jee. N ka wo je Gambia diŋo doroŋ ne la. Ka ɲiŋ Gambia diŋo deny access la, walla opportunity la. Wo be n niŋ Gambia diŋolu dammaa le teema because of little money meŋ bulata jee. Walla German embassy ka kodindiŋo meŋ dii itolu la. I am facing the same problem now. I know what I'm talking about. Wallahi, I am facing the same thing now. It's more than 1 year. Only one particular documents meŋ ye a loŋ ko a ɲanta verify la ka authenticate. The Gambia government be siiriŋ a kaŋ. Kabiriŋ immigration department ne wo, a courthouse le wo, i be siiriŋ a kaŋ. Just a mere letter meŋ ye a loŋ ko ka bo naŋ embassy bulu, ka taa ka a futandi jee, fo i ye a futandi jee, fo i maŋ a futandi jee, who knows it. I be siiriŋ a kaŋ wo le ɲaama. They don't make any decision. They don't make any recommendation ka a tandi la ko this is, ɲiŋ kayitoo bota jaŋ ne, ntolu le taa mu walla is authentic or not. I ye a tu jee wo le ɲaama. More than 1 year. So, niŋ i be any kayiti submit la jee, i si a make sure a ye ke authentic one wo ɲiŋ ti, because verification wo te buy la. So, for future references, puru meŋ be ite maarii maakoyi noo la ka i la kuwolu ɲiŋ taamandi accordingly. So, only the qualified nurses, moolu mennu ye a loŋ ko they are medical personnel, i ye qualification ɲiŋ soto le, wolu le ye ɲiŋ advantage ɲiŋ soto. Ka dookuwo, ka employment letter meŋ be bo la jaŋ, wo be bo la ntolu le faŋo bulu. Yes, wo be bo la company le bulu. So, ɲiŋ ne mu n na information ti ŋa meŋ soto with the Gambians. Like I said, niŋ i maarii niŋ i taa la any other information wo be jee, you can easily contact me and then we can go ahead. But a te ke noo la without that language certificate. So niŋ i maarii suulata a la saayiŋ, i maarii interest a la, i lafita duŋ na jee, it's better ite a language karaŋo ɲiŋ commencer kabiriŋ saayiŋ. Ɲiŋ a maŋ ke komeŋ saayiŋ saayiŋ dammaa le a keta de. Ɲiŋ be open as long as nte I'm still serving this company. Ɲiŋ opportunity be jee le. Fo niŋ ŋa jee bula de. Bari ɲiŋ opportunity ɲiŋ be jee le. So, niŋ meŋ lafita a la, ite finding ɲiŋ ke Gambia suwolu kono, the language karambuŋolu to. I ye taa i maarii ye a jiibee, i be karambuŋ joo ɲiŋ ke noo la ɲaadii, walla niŋ i ye a fast track noo, i maarii serious ta a la, a si taa noo 6 months la. Doolu be jee fanaŋ, because foreign language le mu, a maŋ easy. Doolu be jee, a si taa noo 1 year ɲiŋ na le. Doolu be jee niŋ i maarii